Warum kennt der keine? Er hat doch welche kennengelernt, oder? Moment. Pass auf, wen haben wir denn noch kennengelernt? Penny Fuchs, nein, die nicht. Wo haben wir's denn? Da haben wir's. Die Sun Young Kim. Und die Maya Wang. Aus Frankreich kommen auch welche. Schön, was ist denn das für einer? Der An Kai. Das waren die Touristen, oder? Im Hotel. Das ist ein Telefon. Wer stört? Und der Cole, achso, der ist draußen, gell? Fleißig. Kampf der Köche. Scheiße, er ist kein Koch. Der Mike ist kein Koch, aber wir machen's. Nur wegen der Kohle. Was muss er machen? Er muss was kochen und dann vorbeibringen. Wann? Jetzt. Wie spät ist's? Achso, wir müssen es kochen und dann rein tun. Moment, ich muss erst kochen. Was ist da hinten los? Kratzen, das ist voll schlecht, das müssen wir gleich mal da. Was macht der? Reißt die zusammen. Scheißt die Katze zusammen. Die zerstört unsere Stühle. Und dann müssen wir was kochen. Wir machen Carbonara. Das bringen wir ihnen vorbei. Na, Moment, wir machen Ding. Können wir besser. Würstelbraten. Wir machen Hotdogs und bringen die vorbei. Wir machen wieder frische Hotdogs, so wie letztes Mal. Und er geht endlich mal seiner Aufgabe nach. Fleißig. Ganz gut. Okay, was war das? Beförderung. Ja, gut. Das ist befördert worden. Ein Buch schreiben. Das kannst du gleich machen. Wenn's fertig ist. Erst einmal muss ich das schreiben. Fünf Romane schreiben. Wird schon, es wird schon. Aber ich glaub, die macht nimmer lang. Die ist müd. Dann müssen wir noch schnell was essen, Reste essen und dann ins Bett gehen. Sonst, glaub ich, haut sie zusammen und liegt unter dem Tisch. Wo düst der hin? Bist du fertig? Noch nicht fertig, gell? Ab. Raus mit dir. Dein Sohn interessiert sich nicht für dich. Oh, schön. Ich sag ja, Mike ist kein Koch. Er kann das nicht. Schön. Oh Gott. Schwarze Würstel. Eins kann er nimmer. Eins kann er essen. Seine schwarzen Würstel. Die tun wir da rein. Qualität scheußlich. Ja, ich sag's ja. Der kann nicht kochen. Er ist zwar Sportler, aber kochen kann er nicht. Kann er das jetzt vorbeibringen? Geht das? Zwischen 8 und 19 Uhr. Scheiße. Sagt mir ja keiner. Das heißt, am nächsten Morgen erst. Der geht jetzt dann erstmal schlofe. Wo is mei Bett? Was hat denn sie für Laune? Die is beieinander. Na gut, sie tut noch essen und geht dann aa schlofe. Und der anner tanzt ab, schön. Tanzen kann er, aber grad net draußen im Garten mache. Da gibt's ja was zum Ernten, Kumpel. Aus mit dir. Die werdet sich wahrscheinlich beim Ernten umbringe. Wissen kann man's nie bei dem. Okay, aber ich glaub, jetzt hammer alles abgeerntet. Müsst alles weg sei. Könnt ma gleich mal Weintrauben verkaufe. Weg damit. Dann hammer sieben Äpfel. Auße. Und acht Limonen. Das bedeutet, noch 82 Simoleons und dann steigt er auf. Da hammer aber nix mehr zum Verkaufe. Scheiße. Hätt ma gleich noch schaffe könne. Wobei, da hammer noch was. Knoblauch. Wir haben noch Knoblauch. Hol den Knoblauch noch. Oh, Knoblauch und Vampir is vielleicht net gut. Klang der denn noch? Wobei, der Karl hat kaa Schmerzgrenze, gell? Der is doch knallhart. Den kann ma net mal per Stromschlag umbringe. Das juckt den gar net. Wie schaut's aus? Scheiße, klangt noch net. Klangt noch net. Jetzt wenn ich. Pass auf, jetzt wenn ich da was verkauf. Wenn ich zum Beispiel das nemm. Schlecht. Jetzt wenn ich da was verkauf. Da die Limonen. Geht das? Neuer Titel, Jätmeister. Jawohl. Plasmasaft möcht er konsumieren. Kann er gern mache. Und dann sollte er duschen gehen. Mikey schloft, gell? Die Carla schloft. Grad der Vampir is wach, aber es is gut, wenn der nachts einmal wach is. Dann hat er nämlich endlich den Garten mache könne. Und wenn jetzt dann Tag wird, kann er sich hinlegen. Dann tät das stimme. Was hat er denn jetzt angestellt? Was hat er angestellt? Was is los? Was hat er gemacht? Ach so, er hat was erfüllt, gell? Etwas im Wert von mindestens 500 Simoleons kaufen. Könnt ma eigentlich mache. Aber was? Was wollen ma uns kaufe? Möcht ma uns irgendwas kaufe? Was gibt's denn? Wie wär's mit einem größeren Fernseher? Hammer zwar erst gewechselt. Pass auf, was hammer denn eigentlich? Der 27 Zoll Luxusfernseher von Superkanal. Das is das Ding. Alles haben, Unterhaltungssystem. Wie schaut das aus? Do schau her. Oh, das is groß. Scheiße. 1000, der Kunstbildfernseher. Kunstbildschirmfernseher, so heißt es. Wobei, der macht sich ganz gut. Weg damit. Nemmer den do. Aber bissel dunkler. Wobei, wie schaut er heller aus? Macht sich besser, oder? Deck das. Wobei, der passt gar net gscheit hie. Zumindest hammer em en Wunsch erfüllt. Das is schun mal was. Schau hie. Gretel, memme schimpfe. Kann das eihauen? Net, gell? Saug's aus! Saug die Kotz aus! Hibna Wellner. Trelp Hibna. Jetzt kann er HD schauen. Do schau her. Guck dir das an. HD-Fernsehen. Im Hause der Hubers. Was hammer denn do? Gartenspaß. Das kann er sich anschauen. Was? Was tut er? Stehen. Warum stehen? Was tut der Fernseh schauen? Die Katzenplage schreit. Was gibt's im Gartenspaß? Schau dir die Pflanzen an. Könne mer sowas aa züchten? Wo kriegen mer sowas her? Wobei, vielleicht doch net so e gute Idee. Der Korl neigt zum Chaos, wissen mer ja. Er kann do mal telefonieren, oder? Pass auf. Und zwar, vielleicht mag die jetzt einmal, die werd ja wohl net den ganzen Tag arbeiten. Nach Hause einladen. Die Quiane, die werd ja net um 7 in der Früh aa noch arbeiten, oder? Kann ich mir gar net vorstellen. Sajaveen Yeetmonar. Sie kommt gleich um. Ja, endlich. Wird eh Zeit. Müssen mer uns merken. 7 in der Früh hat's Zeit. Schau dir das an. Der Limonenbaum geht ei. Scheiße. Kann sie noch gleich mal küssen? Ach, die is schun do. Aber schnell gegangen. So schnell war der anner gar net auf dem Klo. Baby, geh rein. Brauchst du net gleiten. Was macht er? Was? Is das sei Geliebte? Yesy Duba Jay. Ah, Mawato. Was, Heiratsantrag? Jetzt spinnt er aber, oder? Zub Jahani Mas. Gortz. Schmussup. Dibanu Shamu Lazizzle. Jorg, Yaba. Heiratsantrag. Mal sehen, ob das funktioniert. Der Korl als Vampir im hohen Alter. Wie alt is er eigentlich? Alter, 221 Tage. Also alt. Jetzt haut's ab, schön. Haben wir's verschreckt, oder wie? Bleib da. Jetzt haut der ab. Bleib bei deiner Alten. Wo läuft die hin? Die geht schon wieder schön. Spinnt die, oder wie?